Ṋamusi ṋamusi dzi khou tou ḓi vhuyela ndi khou ḓi vha ṱanganedza ndi duka ndi sohana ndi ṅwana ndi wa mangoni ndi tshi ri ee ri khou ḓi ḽa joy ri khou ḓifhelwa. Nṋe nda kho to ḓivha zwone ndi zwa uri kha heyi album ntswa ya Makhadzi ndi lufhio luimbo lune vha khou funesa kana ndi dzifhio nyimbo dzine dza vha khou dzi funesa ngori nṋe nṋe dzanga dzo vhala mani yoh. Hu na heḽi ḽa mapholisa heḽi, heḽi u tou nga ri khou tou ambiwa vho pholisa havhanoni a vha ri litshi vho ndi December ri ḓi ḽele joy ri ri ḓi dzhaivele ri ḓi tshinele. Vha litshe u sokou vha fara vhathu vhane a vha na mulandu vha khou tsha u fara vhathu hangei vhane a vha na milandu, ndi iṅwe ya luimbo lune nda lufuna so ndi nga to amba uri ya mapholisa holu vha lu ḓivha tshelede ya hana ra vha na ṱiraka ine nga tshikwama ngo vha dzi uri hai dziṅwe dza hone ndi khala dzo ḓi bva hanefha dzo bva sa dzi singili okay ri ya venḓa nalo is one of those tracks lune nda ri lwa mpha muḓifho nalwo zwavhuḓi vhuḓi hezwiḽa no no ṱangana na zwavhuḓi vha khou vhona yeah it's one of the tracks obvious the hit song maṱorokisi ri khou haka ndi luṅwe luimbo lune nda ri hai lu a ntsinḓa nga nḓila i tevhelaho mara ndi sathu tou ya kule hu na heḽi ḽiṱireke heḽinoni ḽo no pfhi muthu a sa ḽi ndi ri o ṱavha muroho ḽi gwena ḽi khou ka a ḽi ḓivhi zwo pfhi ḽi khou ḽa gai zwiḽiwa ri that's one of the track ine nda nga amba uri naḽo ḽi khou konḓa nga maanḓa ra vha na heḽi ḽa munna heḽinoni a munna waṋu ndi wanga wanga ndi waṋu musadzi waṋu ndi wanga ya zwenezwo the best way ndi khou ri a vha renga album vha ḓi pfhele uri heyi album yo fara zwifhio ha vha na track yo fhedzisela ya vhafumakadzi i mbaisa mbilu makhadzi a u sedzana na hezwo uri vhafumakadzi vha khou tambudziwa na vhana mini zwezwi dzi violent against women and children ya na luṅwe ndi luṅwe lwa luimbo lune lwo vala album lwo luimbo lwo fhedzisela na vha track number 16 it's a hit song. Ndi songo hangwa futhi ndi khou humela ngeno nṱha nda ri na ḽi track ḽa number 10 heḽi ḽo no pfhi Limpopo ndi kule ana phesi ri nnyi madzina a kana a vhaimbi Biodizi something like that. Ḽiṅwe ḽine ḽa track no tsivhula Limpopo tovha kule fhedzi tshelede i hone a si problem nyuku i hone. So heyi album yo fara yo hwala yo inga zwine nda nga ita zwone ndi uri vha vha renga album ri support a ri ḓo ri tsha 20000 ri litshe soko to humbelana nga dzi WhatsApp na ndi ri ḓo humbela nga WhatsApp u swika lini a zwi fe track dzi hot tracks dzi hot ndi ri nyimbo hedzi dzi khou fhisa ndi khou livhuwa makhadzi na thimu yawe Rita D Entertainment Rita wa zwi ḓivha khaladzi ndi khou livhuwa mishumo i khou vhonala vho amba vha ḓo ḓi amba ngori vha ri u sa ambiwi u vha u sa khou ita zwivhuya vha ri ano maḓuvha muṅwe na muṅwe u dzula a khou amba tshiṱori tshi dzula tshi hone nṋe ndi khou to amba fhedzi ndi uri vhathu rengani album album i khou fhisa album i hot maṱorokisi i hone online kha mashopho oṱhe iTunes i hone Amazon Google like i hone hoṱhe na music video maṱorokisi u hone wo bva so nṋe nyimbo dze nda dzi amba ndi khou dzi funa ndi dzenedzo a vha khomenthe vha ri vhudza uri dzine vha khou funa dzone ndi dzifhio hone zwiṅwe vha khou vhona zwori zwi nga khwinifhadziwa ndi zwifhio uri next time a tshi bvisa nyimbo a ḓi sedzana nazwo ndi duka ndi sohana ndi ṅwana ndi wa mahunguni ḽavhuṱanu ḽi khou ḓifha venḓa dzi khou vhuya ndi ri tshiṅwe tshithu khetshi u songo hangwa 0826937124 kha vha subscribe kha channel a ri alusane a ri tikane maṅwe manzhi mafhungo a kha ḓi ḓo ḓa zwibodoni vhanna vha ri mini coming soon exclusive show dzi ḓo vhuya hafha fhethu mara na musi ro sedzana na makhadzi he ndau ya nduna. Your boy on the beat. DJ on the beat.